zoo rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Tsam no twb lig lig kawg nkaus li lawm tab sis mas kuv tseem xav xav los nrog nej tham lus thiab los ntsib nej yom. Ces kuv los nrog nej tham lus ib pliag zog kuv mam li pais pw. Kuv yuav los hais ob peb lo lus rau nej thiab, nej ho nyob li cas lawm thiab yom. Hais txog ntawm kuv ces kuv hnub nyoog siab siab kawg nkaus li lawm na. Kuv twb kawm ntawv tag qib 12 tau ob xyoos no lawm. Kuv kuj yog ib tug uas ntxhais hlob nyob rau ntawm peb tsev neeg thiab. Tam sim no ces kuv kuj tuaj nrog tus niam ntxawm nej nyob xwb yom. Ces nej leej twg los pom ces thov pab txhawb txhawb nqa rau kuv thiab os. Hmo no kuv kuj los ntsib nej lig lig kawg nkaus li. Kuv tuaj nrog tus niam ntxawm nyob no ces peb yeej niaj hnub pais tab laj thiab xwb yom, ces tsis muaj sij hawm los ntsib nej thiab. Pais tab laj los ib yam li hais os, kuj tsis tshua xa duaj rau kuv ua video pes tsawg thiab ces kuv thiaj tsis ua na, kuv thiaj tsis yees. Ces yog tias muaj sij hawm tej thaum kuv ho tau mus ncig nyob rau hauv nroog Ub Doos Xais no los kuv mam li pais yees pub rau peb cov tsis yog nyob rau hauv lub nroog Ub Doos Xais no tau saib thiab yom. Es nej leej twg ho los pom kuv no ces pab caum caum kuv thiab na. Ces kuv qhia ncaj qha rau nej tias kuv tseem tsis tau muaj txiv, los yog tias tseem tsis tau muaj tus hlub li os. Kuv tseem xav xav mus kawm ntawv thiab os, kuv tseem xav xav mus kawm ntawv xwb tias pais kawm phaj xam los yog tias pais kawm tos a xij na yom, kuv tseem xav mus kawg thiab tab sis mas kuv los kuj yog ib tug ntxhais hlob nyob rau peb tsev neeg thiab, peb tsev neeg los kuj txom nyem thiab yom, ces kuv kuj mus tsis tau lawm thiab. Li no na yom, ces kuv thiaj tsis mus lawm. Kuv tsis muaj nyiaj mus ua nkauj lawm ces kuv yuav los nrog nej tham lus tas li xwb na. Kuv yuav nrog nej tham lus tas li xwb es thov nej pab txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube channel Yaj no thiab yom. Vam thiab cia siab tias nej kuj yuav los txhawb nqa rau kuv thiab. Ces kuv kuj los ntsib nej li no xwb os, es muaj dab tsi no los peb mam li sib ntsib dua thiab. Nej ho xav paub txog dab tsi los kuj ho nug nug kuv thiab yom. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav los txhawb nqa kuv thiab os, es sib ntsib dua nawb.